manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave? Sa ti zafer la, li apel Kouraisa. Kouraisa, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kouraisa, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kouraisa, le goût authentique de l'Inde.